Halo guys, aku lagi main game yang bertema Harian Head ya guys ya. Kita mulai saja, seperti apa permainannya. Gua gedein kalau kalian nggak kedengeran. Bisa saja beri lah. Ini apa coba? Ada yang bikin bis di atas. Silent Head. Apa itu? Apa itu? Jadi kita cari toko aja. Tembak-tembak. Oh itu kok. Gak bisa masuk. What are you selling? Ada bis orang lain. Banyak bis yang deket pokoknya guys ya. Kalian tahu? Aku juga lagi nyari bis. Ada tempat bis. Sorry ya guys, kalau naik dikit ya. Ingat PW yang selalu naik. Kecilin. Sepertinya di sini.
cari bis orang lain aja guys. Kita tinggal numpang masuk. Saja guys. Kali kalau nggak kedengeran emang suara gua kayak gini karena gua baru bangun. Di suara gua kecil. Apa ini? Bentar. Apakah ini ujung waktu? Iya, ini ujungnya. Ya bentar lagi malam. Belum sempat buat base. Kita di sini sih. Kita tutupin aja pakai kuras. Keren head. Sharon head.
Ya udah. Udah siap. Sampai gitu aja ya guys, terima kasih yang nonton atau yang like dan ya gitu. Hey, sorry. Wah, ini gimana?